Hey, and welcome to Talk to Us in English. I'm Mister Yusuf from Comoros. Could you repeat that? Ye fasiri yapvo, yenge djihumkinishiha uredjeze izo hamba wizo wizo. Could you rephrase that? Ye fasiri yapvo, yenge djihumkinishiha uredjeze izo hamba, sha badili ye makalima. Ye masuala yanu yo mayili ngayona tafauti harumwa lugha ya Shingereza. Could you repeat that? Yenge djihumkinishiha uredjeze izo hamba wizo wizo. Could you rephrase that? Yenge djihumkinishiha uredjeze izo hamba sha badili ye makalima. For example, mfano, Ali is stingy to me. Ali ye wa pewu nami. Hau Ali ye mtutu nami. Pvaho kudjahelewa, yeka hunambia ukana, could you repeat that? Pvangu mno tsomba ukana, Ali is stingy to me. Ali ye mtutu nami, tsiredjeza zila nahamba wizo, ndjabadili hata kalima. Sha eka hwamba uka, eka we kudjaelewa, hwamba ukana, could you rephrase that? Pvangu ngamdjomba ukana, Ali is cheap to me. Ali ye wa pewu nami, hau ye mtutu nami. Ha, eya mwando wakati wanambia ukana, could you repeat that? Tsamba ukana, Ali is stingy to me. Ndjabadili hata kalima, tsiredjeza zila nahamba wizo. Sho wakati wanambia ukana, could you rephrase that? Tsibadili ye makalima. Stingy, mndru mtutu, cheap, mndru mtutu. Please, kwezi, ho utukufu waho. Repeat that. Redjeza izo wahamba wizo wizo, sha utsibadili hata kalima. Please, kwezi, ho utukufu waho. Rephrase that. Redjeza izo wahamba, sha badili ye makalima. Could you repeat that? Yenge djihumkinishiha uredjeze izo hamba wizo wizo. Could you rephrase that? Yenge djihumkinishiha uredjeze izo hamba, sha badili ye makalima. Have a good day.